obat batuk kering alami bisa jadi lebih efektif. Secara umum terdapat dua jenis obat batuk yang sering digunakan adalah obat batuk kering dan obat batuk berdahak. Faktanya dari kedua jenis obat batuk tersebut hanya obat batuk berdahak yang banyak dijual bebas. Lantas adakah bahan alami yang berkhasiat sebagai obat batuk kering? Beragam obat batuk kering alami. Berikut adalah bahan alami yang dapat dilakukan sebagai obat batuk kering. Di antaranya pertama adalah air putih. Air putih bisa menjadi salah satu penanganan batuk kering yang paling sederhana. Air putih diperlukan tubuh ketika udara sedang kering untuk menjaga tenggorokan agar tetap lembab. Mulailah cukupi asupan cairan air putih dengan mengonsumsi minimal 8 gelas air putih setiap harinya. Cara yang kedua adalah dengan madu. Madu juga dipercaya mampu mengurangi batuk kering ataupun batuk berdahak. Sebuah penelitian mengungkapkan bahwa madu lebih efektif meredakan batuk dibandingkan dengan obat-obatan lain. Untuk mendapatkan khasiat dari madu, Anda bisa mencampurkan 2 sendok madu ke dalam minuman hangat Anda, seperti teh ataupun air lemon. Hindari memberikan madu ke anak-anak yang berusia di bawah 1 tahun, karena beresiko menyebabkan botulisme. Cara yang ketiga adalah makanan yang mengandung probiotik. Salah satu penyebab batuk kering bisa disebabkan karena kurang berfungsinya sistem kekebalan tubuh dengan baik. Maka dari itu, untuk mendukung kinerja sistem kekebalan tubuh, Anda disarankan mengonsumsi makanan yang mengandung probiotik. Beberapa penelitian menunjukkan bahwa probiotik dapat mengurangi angka kejadian infeksi saluran pernapasan pada anak-anak. Meski probiotik tidak bekerja secara langsung meredakan batuk kering, tapi mikroorganisme di dalam probiotik mampu menjaga keseimbangan sistem kekebalan tubuh. Anda pun bisa mencoba makanan yang mengandung probiotik seperti tempe, keju, dan yogurt. Jika Anda masih mengalami batuk yang berkepanjangan bahkan tahunan atau lebih, maka saran kami sebaiknya konsultasikan saja ke kami, CVD Natur Indonesia, melayani keluhan batuk kering dengan cara herbal sehingga lebih aman tanpa efek samping. Hubungi kami melalui HP, SMS atau WhatsApp ke nomor Telkomsel 0813 2662 7499, Indosat 0857 2653 1027, atau XL 0838 4220 7639.